Click camera. Oh, yeah. Ennyn Crowley dwi, a dwi'n gyfarwyddwr ar gwmni Ennyn CIC, a da ni'n cynnig gweithgareddau celfyddydol yn y gymuned. Dwi'n cyd-redeg y cwmni efo Nici Ascot o Llanbrym Aur, a da ni'n dwy yn rhannu'r tasgau rhwngthyn ni o ran creu syniadau a rhedeg y cwmni o ddydd i ddydd. Nathon ni sefydlu y busnes achos bod ni'n teimlo bod ni eisiau mwy o reolaeth dros pa brosiectau oedden ni'n gweithio arno fo, yn hytrach na gweithio ar brosiectau lle oedd y cysyniad i dod gen falle sefydliad arall. So mwy o reolaeth ac hefyd i gynnu cyfleoedd creadigol i bobl yr ardal yma yn Machynlleth. Oedden ni'n teimlo bod na ddim cwmni tebyg i be oedden ni'n mynd i gynnig, felly bod o werth mentro. Mae'r busnes wedi cael bydd mawr o fod yn yr ardal yma oherwydd y gymuned. Gan bod fi'n dod o'r ardal, dwi'n rhan o'r gymuned beth bynnag. Mae Nici wedi byw yma ers amser hir, a dwi wir yn teimlo bod y gymuned wedi rhoi cefnogaeth i ni, maen nhw'n cefnogi pob peth da ni'n neud, sydd wedi rhoi'r hwb na i ni i barhau. Dwi'n meddwl bod byw o fewn yr ardal yma, y biosphere, mae gennym ni lot o gwmnïau a sefydliadau ac elusennau sydd yn cynnig cyfleoedd i bobl leol, a mae llawer o'r gweithgareddau yma yn ymwneud â iechyd a lles, iechyd meddwl, gwerthfawrogi natur, gwerthfawrogi pethau falle bod rhai bobl yn cymryd yn ganiataol. So mae byw mewn lle mor brydferth, yn gwahodd bobl allan i'r awyr iech i sylwi ar bethau ac yn creu amgylchedd creadigol yn y marn ni. Da ni'n cael y gofod yna i gerdded a meddwl, a dyna sy'n helpu fy creadigrwydd i, a mae creadigrwydd yn rhywbeth sy'n bwysig iawn i fi. A dyna beth da ni'n trio, dyna'r neges da ni'n trio pasio ymlaen ydy buddion bod yn greadigol mwyn hapusrwydd bobl. Y ffactor amlwg yn y 2 flynedd diwetha ers i ni sefydlu ydy Covid. Mae llawer o'r syniadau oedd gennym ni wedi goffo cael eu parcio oherwydd bod ni methu cwrdd mewn person. Heblaw am hynny, da ni'n bobl syniadau a weithiau mae'n anodd cael momentum. Mae'r syniadau yna a ti'n meddwl mae hwn yn mynd i fod yn grêt, ond weithiau mae'n anodd cael momentum a cael bobl i fynychu'n rheoledd. Dwi'n meddwl mae hynna'n gallu bod yn broblem, ond da ni dal yn dysgu, a da ni'n dysgu beth sy'n gweithio, a da ni'n dysgu beth sydd ddim yn gweithio, so mae o gyd yn rhan o'r broses. Felly, yn bwriad ni ar gyfer Ennyn yn y dyfodol ydy i barhau efo beth da ni wedi bod yn gwneud sydd yn llwyddiant, anghofio'r pethau sydd ddim yn gweithio, ond yn fwy na dim i gynnu cyfleoedd i arlunwyr newydd neu arlunwyr sydd chydig yn ddihyder, neu rhoi cyfleoedd i nhw allu arwen gweithdai iddyn nhw weithio ar brosiectau creadigol a parhau i fynd am arian grant i gynnig pethau yng Nghanolbarth Cymru. Yn top tips i ar gyfer unrhyw un sy'n dechrau busnes ydy i gael rhywun chi'n dibynnu arnyn nhw i fod yn onest ac i roi barn ar unrhyw syniadau sgennych chi. Fel bod gennych chi rhywun jyst i drafod rhywbeth sy'n mynd trwy'ch meddwl chi. Mae gennym ni lot o syniadau
a just i ddewis a dethol be maen nhw'n meddwl sydd yn syniad da neu ddim. Dyna fysa fy mhrif top tip, cael rhywun wrth eich ymyl chi, bod chi'n falle rhedeg y busnes ar ben eich hun, bod gennych chi rhyw fath o dîm o'ch cwmpas chi. Dwi dal yn ansicr sut mae'r biosphere yn berthnasol i'r busnes, dwi'n gwerthfawrogi bod o'n rhywbeth sydd yn arbennig, o bosib yn rhoi ni ar map y byd gan bod o mor unigryw mewn ffordd. So, dyna sut dwi'n rhagweld byddai'r biosphere yn gallu ychwanegu at yn busnes ni, bod ni'n dathlu y ffaith bod ni'n byw mewn ardal hollol unigryw ac arbennig.